Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndimene ndafotokozera kuti nditalandira report kuchokera kwa Asilikali amene ali pakasokera. Iye analandira report kuchokera kwa amodzi anthu amene ali kukasokera. Kuna kuti munsewu mumu muli anthu ali pa njinga ya moto amenewo akupanga zinthu zosokoneza chisankho chifukwa anthu amenewo anavala malaya a uniform ya military. Then nditalandira report imene yoyo ife tinali kwa mpaluka ndipo ona situation ina kuti anthu akuvota ndipo pali panoona kuti pali threat pakakhala threat anthu it means athu kusokoneza chisankho ndi tinapanga rush pita area yakasokolayo tili pafupi kufika pa chimwala TDC ndi pamene tinapanga trace njinga ya moto pali anthu atatu plus woyendesa njingayo ndiye wirachi tinatembenuza gayamoto zayo titatembenuka nawo tinapanga support anthu awiri akuthayira mthengo panjinga ya moto paza panali woyendesa njinga ya moto ndi mmodzi amene tangugira Wina malo mwambiri munale machitika chisankho munalo organization dongosolo limaoneka sizimalephera wena mwina kudandaula yayi ma tumapiwa kuvuta kwe koma amakhalapo anthu amadza kusunthabe kuti ayi apa atasunthani mukaime ngati chapa apa atasunthani mukaime ngati chapa ndithu ndiye tiyamikire ndithu mbali imeneyo komanso zovutazo zina zinalipo sitinganene kuti zonse sizingalephere ndimamvetsera mmene amakamba wayana kumadzulo kuti malo mwina munali kuti amalephera kugwiritsa ntchito machine just smartmatic inavuta kugwira ntchito ndo chifukwa choti inavuta kugwira ntchito amango auza anthu kuti atapitirirani mukangovota manually so tili ndi malo ena amene avotedwa manually apart from kuti tili ndi electronic device imeneyi ndiye mwina malo ngati mmenemo muthu okhala kuti ndi mmene mwapangitsa kuti zotsatira mwina voting ikhale ngati kuti ikupitirira mpaka lero mpaka nthawi ngati zinozo wena adakavotabe chifukwa sakuvota pogwiritsa ntchito machine ija chitero ndithu koma tiyamikira amalawi akhala abata ndi mtendere ndikhulupirira nena kuti uthenga umamveka bwino kwambiri pa wireless pa television kayanga khale kumayenda m'maderamu amalawi ambiri anaugwira uthenga onena kuti ndi ufulu wawo voti yawo ndi mphamvu zawo voti yawo ndi chuma chawo ndi tsogolo lawo kotero kuti nkhani ndiyokaonana pa ballot osakhala kuchita ziwawa zimene amalawi ambiri anagwira ndithu uthenga umenewo ndikhupe kuti uthenga umene awugwira zaonekera ndi tachitira kwambiri takumbutse onse amene akutionera pa kanema wa Times komanso pa Facebook page ya 2x360 Malawi komanso ngakhale kutimvera pa wireless ya Times kuti tili ndithu ndi maripota athu amene tamwaza dziko lonse la Malawi maripota amene wacholinga nkuti inuyo mutsatire ndithu voti yanu ija mwaponya ija muthe kuitsata bwinobwino kuti voti yanga zaenda bwanji pasakhale zowiringulayi voti yanga yaenda bwanji komanso kumakhalapo kuimba voti ena anaimba kuyo akulira voti yawo kuti sindikuvesa kuti voti yanga yayi kuti nyimbo kumenyeza kalipo ndeka maveka nyengo ngati ndiyo nyengo ngati inoyo ndipo lina maveka ngati nyengo komanso pali malo ena amene amachuka kwambiri ngati nthawi ino nsanje lalanje cholo tava malo amene amachuka mzimba solola malo amene amachuka kwambiri nyengo ngati zino no tikutsimikizireni ndithu kuti ma reporters athu ali pena paliponse mdziko muno kuti atithandizire kumvetsetsa zonse zimene zikuchitika malo osiyanasiyana amene ali oponyera voti komanso amene akuwerengera voti ine nafotokozapo kuti ine nali pa Blantyre tax office pamene ndina ponyera voti yanga
ndipo mmene ndimadzera madzulo ano nkuti pamenepa ndithu kuwerengera kutayambika. Mwina amene ndinalephera kukomana nawo anali a returning officer, chifukwa a returning officer anali atapita ku tally center imene ati apita ku tally center kuna mawawa, koma vote counting inayitayambika pamenepa ndi pa Blantyre tax office, pamene panali pa ma voting station okwanira 13, ndiye kuti mmosemu inali ndithu vote count itayamba kuchitika. Mwina amakhala akuchita soti mmene amadziwira ine yakewo kuti timapanga soti motere, koma generally ndithu m'malo mwambiri vote counting inali itayamba kuchitika. China chimene ndinganene cha kumeneku kumene nafika ine, chifukwa amene ndikukambawa ni malo amene ine ndafikira, nkuti kunali ndithu dongosolo limene ndimaona kuti kuli dongosolo, kulibe chisawawa. Achitetezo akuoneka kuti achitetezo alipo ndithu, komanso ndithu mamonitors pani amaoneka kuti mamonitors pani alipo. Ndiye ndinganene kuti kumeneku ndithu bata lilipo. Ndikukhulupirira kuti sidzitenga nthawi kuti tiyambe kumva kuchokera kumeneku, ndikukhulupirira kuti sidzitenga nthawi chifukwa ndikutero chifukwa chonena kuti ndi order imene ndinayiona kumeneku ndi mmene nalili. Ndili nchikhulupiriro ndithu kuti kumeneku zinthu ziyende mwachangu. Zikuoneka kuti ma reporters athu amene tili nawo almost dziko lonse la Malawi posakhalitsa pompa ndithu akhale tikhale tikuyankhula nawo kuti mwina atipatse ma update amadera osiyanasiyana ndi mmene ndithu zinthu zakhalira, komanso mmene akambira kale atsogoleri akunena kuti panopa madera pena ndithu ambiri kuwerengetsa mavoti kwayambika. Ndiye tikhale ndithu tikumva mvemvemve kunena kuti kodi madera pena makamakaso ena amene mwina akumaliza kumene kanthawi kena tikhalanso tikumva zonsezi pompano pakanema wa Times, komanso pa wireless ya Times, komanso pa Times 360 Facebook page. Ndiye inu amene ndinu ashado nanunso khalani pamenepa, chifukwa timanena kuti mwina amene anakala vota ukhawo timanena kuti amene anakavota kuli bwino amvetsetse kuti voti yawo yenda bwanji, koma tinenenso kuti iwo amene amavoteredwa nthawi ndimeneyi. Nthawi ndimeneyi pano ndithu pakhala pali tsatane kuti mukhale nafe kuti mumvetse kuti mavoti akuyenda bwanji. Ino ndithu ndiye wireless komanso kanema komanso Facebook page yodalirika yokuti mumverepo tsatane wa zonse mmene zikuyendera. Tikambeponso kuti malo mwina tinanena kuti voti idakachitikabe. Tikakhala kuti talandira information kuti malo mmenemu voti yasiya, ndiye kuti tikudziwitseninso. Koma ngati mmene ndipanenera ine mmene ndinapita kumene ndinapitako kumene mavotera ine Blantyre tax office atseka mmene imati 20 minutes past 4 nkuti ma booth onse ovotera adatsekedwa, andi anali atatsekedwa kuti osatinso kuti pali wina wake owiringula okuti adziti ine sindavote nawo aliyense okhutitsidwa. Ndikukhulupirira kuti olo munthu amene anachedwa kuti ine ndikupita to follow wakapeza ndithu kuthekera kokuti avote kumeneko. Tiakumbutsenso Amalawi kuti anthu amene analembetsa kudzaponya vote anali anthu okwana 7.2 million 7,209,500 anthu amenewo ndi amene analembetsa kuti aponye voti. Koma as at 5 p.m. madzulo ano tinali tikudziwa kuti 60.3% ya anthu amenewa ndi imene yatuluka kudzaponya voti. Takambapo za nkhani ya voter apathy kuti ngati zitapitirira chonchi kuti zotsatirazi
mwina nambala ya anthu amene aponya voti sida sinthe kwenikweni and it may not mwina sitinganene kuti fika 70 because titafika 70 titha malemba mtima kuti anthu ndithu atuluka avota koma kuti tikhale chamma 60 chakuti percent mu ndikuona ngati kuti ndikutali timayenera ndithu tikankhe ngati anthu amene tikufuna dziko lathu zabwino 80 tikamafika chakuma 80 kuti dziti amalawi anatuluka amafunira dziko lawo zabwino koma kuti tidziti amalawi 60% thereabout ndi imene inatuluka nkumati 30 chakuti percent sinatuluke njambiri tikayiyang'ana 30 chakutiyo kuma nambala amene anavota kudwa aja ndi anthu about 2 million anthu 2 million osatuluka udzavota ndi anthu ochuluka ndi zodetsa nkhawa chifukwa chonena kuti mmene timayembekezera zimayenera kunena kuti mwina nthawi imene amatuza za 60 something percent moja bwezi tuthamangira mwina chamma 80 that time koma mwina kuthenga kuti amene mwanenenamo kuti tikaona kunena kuti mwina akamadza tipatsa update ina zikhala zili motani osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.